Dey say woman no dey wet. You no know say na if woman mind reach ground, na e dey wet for man. Make my mind reach ground. Hello, my people. Wahala be like bicycle wey no get brake. Area don red. I greet you all, my people. I greet the house from Untouchable Mama. Also, una dey fine, una do well, so una take dey help me, take dey share, comment, like. God go bless una. I really appreciate una well well. My people, una see say this video wey una just dey watch so na Precious na im dey talk for there. Una know say I do video about Omo Balance yesterday. So many people come dey write am for there say na Precious na im Omo Balance dey talk to. Why some people come even write am say Blessing? I come say me, I no know whether anybody like that. E no mention name, una understand? Because me, I dey do that kind thing. I no believe say na only Precious na im be say e be ex-girlfriend. Okay? So yesterday na im I come see this video wey Precious do. So na my mind come go there say, okay, as far as say e don friend Precious, meaning na Precious e really dey talk to. Hey, my people, no be small thing o. Una know say that video wey Omo Balance do, e talk am for there say the girl no dey wet. So na Precious come reply say woman wey be say mind no reach ground, e no fit wet for man. Hey, na wow, na wow, my people. Nothing wey person no go hear, nothing wey person no go see. This their friendship that time, no follow am that time, my people, because I know say dem say dem get relationship. So I can't even hear say dem don leave their cell. Later, I come still say that they come back again. So the thing, I no follow am like that. So I no just focus on them. Say, okay, may I see whether na she na Omo Balance dey talk to, because I know say e go don still get other people wey be say na ex. I no just know say na Precious. Na why, my people, nothing wey person no go hear, nothing wey person no go see. Anyway, if na Precious o, no be Precious o, una know say na so we dey carry wahala, na so we dey carry something dey go like that. As I see this one, say I go bring am come, because he don reply now. We don know say na she na him dey talk to. Na why, my people, I will put the video for una, make una watch am, make una see the reply wey she bring come. E say na woman wey im mind reach ground na im dey wet for man. Una believe say na woman wey im mind reach ground na im dey wet for man? Abi e just, I no know as I take talk am. Know say some people dey wey be say dem dey wet. Some people dey wey be say before dem go wet, you waka leka lodone before dem go wet. Everybody no be the same. It's like wey be say some people wey get big breast, some get small one. Some people wey get, you know, understand now wetin I mean. Because I know say the boy, this Omo Balance, he engage am that time. We see am for social media say dem wan marry. Even me, when I see, I was like, maybe he just engage am for now, but no be marry dem wan marry. Dem go still wait for some time because two of them, dem dey young. I know say person wey young fit marry o. But me just come dey look am like say na film. Una understand? When I see am that time, I dey believe say maybe na film na dem wan do. I no know say na something of really say dem dey relationship, because I no look am. I know say sometimes we dey see many things, all this actor and actress, dem dey do something like that, like marriage, but na film na dem use am take dey act. Anyway, my people, may I put the video for una, make una watch am, make una help me share. I pray make dem settle their self anyway, because when friendship don end, this one go go e own, the other one go go e own. But when e go come to assassin, na that one I no come go for inside. Whether na true Omo Balance talk or whether no be true, me I no know. But na him talk and come and say, see wetin dey go on. Because according to wetin him still talk, say more are still coming. Maybe something dey wey be say you must do am finish, then I will get. Hey, na wow. Anyway, friendship no be do or die o, eh? If even marriage sef no be do or die, na make dem dey see divorce for them. Una bye bye for now. I greet everybody. Una do as una take dey help me take dey share. You say na you dey do am with boldness. You dey tell am to my face. You say no be you dey write me. Good and fine. No be you dey write me. I accept that fact say no be you dey write me. Because na normal number you dey use, and you never one day still say na you, but from the way you take dey talk, I never date girl wey dey call me Ehis once. Apart from you, you come tell me say if your mom, you waka or dey waka any waka since say na my hand dey your mom, we remove spiritual. On the 11th, assassin come. Your mom dey sick. Wetin concern me concern your mom? If your mom dey sick, I dey, I live in Okpokpo one. You can never pray for anybody that wants you, that wants your downfall to succeed or make it in life. Why you dey dry inside house? So any prayer I pray na for my enemy wey want me down, wey no want make I grow, wey no want make I progress, wey want make my career die. Dem must enter ground this year. Na my prayer be that one. Your mom come dey sick, wetin come concern me? I go your house, carry picture, oh, one thing, one thing, go. You don do, you don try. I no fit. Even this my new relationship, you collide with my woman friend. You collide with her. That one collide with nurse when she still use my woman now. Because me myself, I don see a lot of girls, so I decide to choose who never wise as you yourself dey talk. My brought am up. Now the girl now never experience all this come dey remove belle. You no even know if you take him, you no even know how she be. Not knowing that that her friend na friend to you. He tell that one, na that one carry am go clinic, hospital, chemist wey dey their area. The girl na still make this my woman so know that nurse. Dem go there na, nurse do test, test come out. Nurse no show my woman, nurse give am pills. She swallow reach house. Na so dem take flush the unborn child. I keep am. I no come social media come talk. That one come still pass. Una come still give am pills, make she no take dey take him. I no come social media come talk. You now come still say you don do am spiritually. Say she no go fit born because you yourself know say you know. I no know, I'm not God. Because she no wan dey take him for me. You know one day we go romance for hours. Say you come wet. No. I no know the kind human being wey I come dey date. I'm not joking. You no dey wet unless I put cream or water before I fit penetrate. But we dey, people dey see us dey happy. Me now dey inside dey happy. I no know say you don use my blood, don throw me inside bottle. Ahwe no mo say here. No, wait o. Even you wey get epilepsy dey complain say woman no dey wet. You no know say na if woman mind reach ground, na e dey wet for man. Make my mind reach ground wey I know say you fit fall at any time. No do too la say me and asu wu your monu. La ogwe go do you down. You don still dey use me get followers again o. I see you, bad guy. Wa gbe o for national peace story.